Аван-и, тусӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑнана паллах эсир паллатӑр. Унӑн кун-ҫулне кӗскен аса илӗпӗр те калаҫӑва пуҫлӑпӑр. Валерий Николаевич Яковлев 1939 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Мускаври театр ӳнерӗн институчӗн актер ӑсталӑхӗн тата режиссер факультечӗсене вӗренсе пӗтернӗ. 1967 ҫултанпа Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлет. Артист, режиссер, тӗп режиссер 1990 ҫултанпа халӑх юратакан театрӑн илемлӗх ертӳҫи. Вӑл лартнӑ спектакльсем Пӗтӗм Раҫҫейри тата тӗрӗк халӑхӗсен театр фестивалӗсенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Валерий Яковлев ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗсене тивӗҫнӗ. Пултарулӑхне сумлӑ ӗҫӗсене кура ӑна орден-медальпе, хисеплӗ ятсемпе чысланӑ. Чӑваш Ен тата Раҫҫей ӳнерӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, РСФСР тата СССР халӑх артисчӗ, Ылтӑн маска преми лауреачӗ, Шупашкар хулин тата Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ ҫынни. Валерий Николаевич, театр тӗпелне ытлах чухламан ҫынсене ӑнлантарса парӑр-ха. Театрӑн тӗп режиссерӗ тата илемлӗх ертӳҫи вара вӑл пӗр ӗҫех мар-и? Пӗрех пуль ӗнтӗ. Уйрӑмлӑхӗ маншӑн пысӑк пулман. Тӗп режиссерӗ пулса эп ӗнтӗ театр 100 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнтан 40 ҫулӗ ман шӑпапа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Сумлӑ та пӗр енчен, ҫав тери яваплӑ та. Ахальтен мар Чӑваш патшалӑх академи драма театрне халӑхра Яковлев театрӗ тесех калаҫҫӗ. Ну, кӑштах ӗнтӗ савӑнтарать ку, ну, хӑлаҫланма вӗрентмен пирки мана асатте вӗрентнӗ чи малтан. Ан мухтан, ан хӑлаҫлан тесе кайран вӗрентекенсем Мускавра та вӗреннӗ вӑхӑтра артист ӑсталӑхне, кайран режиссер ӑсталӑхне вӗреннӗ чухне те яланах шаккасах тӑнӑ пире. Эпин йӗркипе каяр-ха, вӗреннӗ ҫулсене аса илтӗмӗр пулсан, эсир ГИТИСра икӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑн малтан вӗренсе тухнӑ эсир артист ӗҫне-хӗлне, ун хыҫҫӑн тӳрех вӗренме пуҫланӑ режиссура факультетӗнче. Аяккинчен пӑхсан ҫавӑн пек шутлама та пулать. Эсир артиста вӗреннӗ те, кайран ӑнланса илнӗ те эсир артист пулма ҫуралман, режиссер пулмах ҫуралнӑ тесе вара малалла режиссер ӗҫне алла илме шутланӑ тесе. Эп ахӑртнех йӑнӑшатӑп пуль, ун пек пулма пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Унта темиҫе проценчӗ тӗрӗсси те пур пуль-ха. Артиста вӗренсе килнӗ хыҫҫӑн нумай та выляймарӑм сцена ҫинче. Чун туртнипе режиссер ӗҫне вӗренме кайрӑм ҫавӑнтах. Мӗншӗн кайнӑ-ши? Шутлап та нумай выляса ӗлкӗреймен. Калӑпӑр, ку режиссерпа ӗҫлесе тивӗҫе тухайман-и темӗскер калама та ӗлкӗреймен-ха. Темӗскер тӗкекенни пулнӑ пуль шалта. Эпӗ артиста ҫеҫ мар, ушкӑна та, йыша та пӗрлештерме, вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе спектакльсем тума пултарнӑ пек туйӑннӑ пуль ӗнтӗ таҫта шалта. Сирӗн ӑрусем Мускава, Питӗре кайса вӗреннӗ пулсан, халь пирӗн хамӑр патрах, Шупашкартах пур культура институчӗ уҫрӑмӑр эпир. Унта хатӗрлеҫҫӗ артистсем, режиссерсем те хатӗрлеҫҫӗ. Эсир те унта ӗҫленӗ те ӗҫлетӗр те пӗлетпӗр. Ҫапах та ахальтен мар хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк хуласене кайнӑ. Пирӗн хамӑр шайри, Шупашкар шайӗнчи вӑл ну, чаплӑ артистсем калӑпӑр, маҫтӑрсем тухчӑр тесе ҫителӗклӗ-ши? Е ҫапах та пирӗн Мускав еннелле, пысӑк аслӑ шкулсен еннелле пӑхмаллах, манса каймалла мар вӗсем пурри ҫинчен? Мускава тухрӑм ӗнтӗ эпех, ГИТИСах вӗренме яма тесе. Чухне ӗнтӗ перестройка хыҫҫӑн вӑл мана калаҫҫӗ унта, пӗлӗшсеме ӗнтӗ Валерий Николаевич, халь тӳлемелле, ӗлӗкхи пек тӳлевсӗр вӗрентмест. Эп калап, мӗнле федеральнӑй программӑпа яратпӑр вӗт-ха, ун пек пулсассӑн та. Юрӗ. Вара кунта пирӗн хамӑрӑн... Театр тӳлемелле е пирӗн республика тӳлемелле? Республика тӳлемелле ӗнтӗ. Пирӗн институт пур кунта. Культурӑпа искусство институчӗ. Малтан эп хама шутлаттӑм, эп. Режиссер, лартакан режиссер, педагог енӗпе ман нимӗн те ҫук пуль тесе шутланӑ хамра. Ӗҫленӗ май темӗскер те тухма пуҫларӗ ӗнтӗ. Вара Немирович Данченко сӑмахӗсене аса килсе тӑратчӗ. Вӑл мӗн каланӑ ҫакӑн пек. Режиссер кам-ха вӑл? Толкователь пьесы, педагог и организатор спектакля. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗшне эп хамра питӗ лайӑх туяттӑм-ха, педагог. Халь вӗренсе тухрӗҫ те вырӑс театрӗнче кунта та апла эпир те вӗрентме пултаратпӑр иккен тесе шанчӑк ҫуралчӗ. Тата пӑхатӑп та манпа пӗрле вӗреннӗ ачасем общежитинче, ГИТИС общежитинче пӗр пӳлӗмре выртса ҫывӑрнӑ ачасемех пӗри ГИТИСра ертсе пырать, Кудряшов ятлӑ ун хушамачӗ. Вон Пересильд ятлӑ актриса пур, пӗрте пӗлеҫнӗ паллӑ, Кудряши теҫ вӗсене. Тепӗр иккӗшӗ Малый театр Щепкинский училищра манпа пӗрле вӗреннӗ ачасемех. Ҫавӑнпа кунта вӗрентейӗппӗр эпир Мускаври пек тесессӗн ҫакна калама пултар. Унта та ман пеккисемех вӗрентеҫҫӗ Мускавра та. Тен, кӑштах урӑхла шайрисем те вӗрентеҫҫӗ пуль-ха. Кунта ташлама балет театрӗнчен балеринӑсем вӗрентеҫ. Сӑмах енӗпе сӑмаха калама вӗрентекенсем сценический речь теҫҫӗ ӗнтӗ. Каллех паллӑ артистсем вӗрентеҫ. Пӗр пысӑк лайӑх ен ӗнтӗ Мускав, Питерта вӗренни ҫак тавракурӑм пысӑкланать унта. Тӗрлӗ театрсем, музейсем, унта вӗренес мар тесессӗн те вӗренме пулать. Ӑсу ҫеҫ ҫиттӗр, чуну ҫеҫ ҫиттӗр. Ку енӗпе, паллах, ӗнтӗ мӗн пуррипе ҫырлахатпӑр. Малашне халь те шутлап-ха ӗнтӗ. Енчен те май пулсассӑн аван пулӗччӗ ҫак Мускавра е Питӗрта вӗрентсе кӑларсан тата тепре пӗр ушкӑн, пӗрер ушкӑн тесе. Тепӗр кунта лайӑххине те асӑнса хӑвармалла пуль ахӑртне. Хамӑр патра вӗреннисене вӗт-ха ытларах тӑван чӗлхене, тӑван халӑх йӑли-йӗркине, кун-ҫулне вӗрентме пулать. Мускавра пурпӗрех чӑваш чӗлхине те, чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗркине те калӑпӑр, кунти пек вӗрентмеҫҫӗ-ҫке-ха. Ну, тӗрӗс калан. Кунта, паллах, чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене юратма ытларах вӗрентетпӗр, ытларах май пур. Паян кун ҫамрӑк режиссерсен ячӗсене пӗр илтетпӗр-ха Академи драма театрӗнче. Темиҫе ҫул каялла вара Валерий Николаевич Яковлевсӑр пуҫне ытти режиссерсем ҫукрахчӗ. Хӑшӗ-пӗри усал чӗлхеллисем ҫавӑн пек те калакалатчӗҫ. Валерий Николаевич, тен, ҫул памасть ҫамрӑксене тесе, тен, вут хумасӑр тӗтӗм те тухман пуль. Эп хам шутлап та, ун чухне, тен, ҫак режиссерсем вӗсем пиҫсе ҫитеймен пулнӑ тесе хамна ҫавӑн пек хурав парап хама. Ман пекех ӗнтӗ 5 ҫул ҫавӑн пек режиссер факультетӗнче вӗренсе тухнисем вӑл нумай мар, темиҫе ҫын ҫеҫ вӗсем пулнӑ. Ыттисем ҫакӑн пек пӗр ҫулталӑк, 2 ҫулталӑк курс, режиссерский курсы текеннисенчен вӗренсе тухнӑ. Халь театрта Наталья Сергеева ҫавӑнта вӗренсе килнӗ. Унччен Андриан Павловпа Николай Корчаков вӗренсе тухнӑ, унтан вӗренсе килчӗ, ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Халь ҫамрӑк артиста явӑҫтарас килет Василий Иванова. Эп ӑна халь ларттарап та спектакльсене. Чи малтан куракан патне чӗре уҫса пымалла. Ӑспа та паллах. Чӗрене уҫма пӗлмелле, чӗрене уҫсассӑн ҫеҫ, кӑкӑра уҫса парсан ҫеҫ куракан та сан пата хӑйӗн кӑкӑрне уҫать те вара усӑллӑ, хавхалануллӑ туйӑмпа мӗне те пулин ӗненсе тухса кайма пултарать залран. Тата ытларах та пырас тесе шухӑшласа ӗмӗтленсе тӑрать. Мӗншӗн калатӑп кун пек тесе, хӑй вӑхӑтӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн ҫуррисенче тейӗпӗр телевизорсем кашни килте пулма пуҫласан ҫакнашкал та калатчӗҫ. Театр ӗмӗрӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗтсе вӗҫленсе пырать тесе. Куратпӑр халь. Чӑнах та пулчӗ-ха ҫакнашкал пӗр ахӑр самана. Театрсем пушанма пуҫларӗҫ. Ну, ман шутпа вӑл пачах та телевизорпа ҫыхӑнман. Ҫынсен ҫак чун пуянлӑхӗ кӑштах нишленнипе пуль тен, кӗсси те ҫӳхелнипе пуль, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑччӗ пуль. Халь пӑхатпӑр та театра халӑх таврӑннӑн пек туйӑнать. туйӑнать? Халь компьютерта темтепӗрсем хӑйсем патне туртаҫҫӗ ҫынна. Урамра та куратпӑр. Ҫамрӑксем уйрӑмах симӗс ҫутӑпа урам урлӑ каҫмалла, а кунта пӑхнӑ машина килет те килмест, ниҫта та ҫаврӑнса та пӑхмаҫҫӗ. Ҫакӑнта тӑрӑннӑ та ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа театр вӑл ӑмӑртса юнашар пыратех. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен театр пек урӑх искусство ҫук. Шӑп ҫак самантра, ҫак секундра артист хӑйӗн чунӗпе пултарать пулсассӑн, пултарулӑх пур пулсассӑн ярса илет, чӑмӑртать ҫапла чунне залра лараканне ҫак минутра, ҫак самантра. Ыран урӑх ҫынсем килеҫҫӗ, урӑх спектакль. Ҫав спектакле вылясанах, мӗншӗн тесен кураканӗ хӑй те ҫавӑнта ҫак самантра хутшӑнса пӗрле ҫуратаҫҫӗ. Чӗрӗ искусство вӑл. Ҫак ҫул ӗнтӗ театр ҫулӗ тесе палӑртнӑ та-ха пирӗн президент. Ман шутпа, ку питӗ вӑхӑтра тунӑ утӑм театр енӗпе. Аса илтӗмӗр те пӗр вӑхӑт театра халӑх ҫӳреме пӑрахрӗ те, ун чухне пуль-ха ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ театрти тӗрлӗ сценӑсем ҫинче ахаль камитсем кӑна мар унта, халӑха илӗртес, йӑпатас, илсе килес тесе тепӗр чухне каҫарӑр та киревсӗр сӑмахсемпе перкелешни те, хӑйне килпетсӗр тытни те унта, калӑпӑр, сӑнарсем ҫакнашкал меслетсемпе куракана йыхравлама хӑтланатчӗҫ. Халь вӑл ҫак чир иртсе кайрех-ши, сипленчӗ-ши театр ҫакӑнтан? Кайман пуль-ха. Кунта пирӗн айӑп. Пирӗн айӑп та ӗнтӗ пӗр енчен, тепӗр енчен кураканӗ пире хистет, пусмӑрлать тени тӗрӗсех мар пуль-ха. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче репертуарта драмӑсем те юлмарӗҫ пирӗн. Пур вӗсем, вылямастӑмӑр. Халӑх пире ҫакӑн пек калать, уҫҫӑнах ӗнтӗ куракансем. Пурнӑҫӗ капла та йывӑр, ниҫта кайса кӗме ҫук. 4-5 уйӑх ӗҫ укҫи тӳлемеҫҫӗ, килте ачасене сӗт илсе пама укҫа ҫук. Артистсен те ҫавӑн пекех. Ҫав вӑхӑтра комедипе йӑпатрӑмӑр, йӑпатрӑмӑр. Кайран хамӑрах лӗклентере пуҫларӗ. Камитӗн те вӗт-ха шайӗ пулма пултарать. Апла та капла та култарма пулать вӗт-ха. Лайӑх меслетсемпе култарсан хӑйне те ӑнӑҫлӑ, хӑйӗн те чунӗ канать. Калӑпӑр, ну, хӑш-пӗр артистсене ҫеҫ аса илеп ӗнтӗ, калӑпӑр, Кузьмина унта Нина Яковлева ертме те пултарать, култарма та пултарать. Вӑл ун пек япаласем патне нихҫан та каймасть хӑй. Ӑна шалта туйӑм темскер ак ҫапла чарса тӑрать. Чарӑн, санӑн та кайма май ҫук вӑл тесе. Ӑна никам та вӗрентмен те пуль, тен. Хӑш-пӗрисене вӗрентме тивет, кун пек юрамасть тесе. Ну, ҫапах та паян кун комедисем, камитсем ытларах пуль-ха. Ну, ҫав вӑхӑтра драмӑсем те пур. Мӗн тӗрлӗ тав туса тухса каяҫҫӗ драмӑсене курнӑ хыҫҫӑн, калӑпӑр, унта мунча кунӗ-и, драма, пуҫ тавра шутламалли, чуна кӑларса илмелли мӗн чухлӗ лайӑх. Вӗҫӗнче ҫунакан ҫурта курӑнса тӑмалла, чиркӳри ҫурта пекех. Вӑл илӗртсе тӑтӑр, шанчӑк парса тӑтӑр. Халь тата патшалӑх театрсене патшалӑх хӑех укҫа ӗҫлесе илмелли план та парать. Пӗлместӗп, совет саманинче ун пекки пулнӑ-и, пулман-и, анчах халь пӗлетпӗр, хӑйне евӗрлӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ план тултармалла. Ҫак план тата театрти спектакльсен пахалӑхӗ вӑл мӗнлерех шайлашӑнса пырать, шайлашӑнса пыма пултарать-и? Пӗр-пӗринпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑннӑ. Пӗр енчен тачӑ ҫыхӑннӑ та тепӗр енчен искусствӑна ҫав шайпа виҫме май ҫук. Ну, уйрӑмах ӗнтӗ ҫак професси ятарлӑ искусствӑпа, кирек мӗнле искусствӑна каллех калап, театра та ҫав хушӑрах. Мӗнпе виҫме пулать театрӑн пӗлтерӗшне ал ҫупнипе-и е тулли халӑхпа-и, сахаллипе-и? Мӗншӗн тесен ҫук вӗт-ха унӑн мӗнӗ тытса пӑхмалли. Вӑл пулсан та паян мар, ыран пулма пултарать. Ҫак самантра вӑл ним те ҫук алла тытмалли. Калӑпӑр, ҫӗвӗҫ ҫӗлет, ун япали пур. Калӑпӑр, платник ӗҫлет те каллех ун тытса пӑхмалли япали пур. Заводра пӗр-пӗр станок панче ӗҫлесе мӗн те пулин тӑвать. А кунта мӗн пур? Уф темелли ҫеҫ. Кунта пур-ха ӗнтӗ, анчах та тӳрех курӑнмасть вӑл. Ҫулсем иртнӗҫемӗн курӑнать пуль ҫынсен чӗлхинче. Пуррине тытса пӑхма май ҫук. Е ҫакӑнта вырнаҫнӑ вӑл, е ак ҫакӑнта вырнаҫнӑ, е вырнаҫман. Ҫавӑнпа виҫе ҫине хума май ҫук. Ҫавӑнпа виҫме те май ҫук. Эпир ӗнтӗ ун пирки тахҫанах калаҫатпӑр. Халь ак министр килсе кайрӗ, культура министрӗ, Раҫҫей министр. Эп унран ыйтнӑ ҫак тӗлпулура театр не оказывает услуги тесен те ӗлӗк ун пек пулман. Халь ӑна патшалӑх думи йышӑннӑ Мускавра. Пӗр шая кӗртсе лартнӑ. Ҫавӑнпа планра укҫа-тенкӗ, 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 укҫа-тенкӗ малта пырать. Пултарулӑх пайӗ, пултарулӑх шайӗ вӑл иккӗмӗш пырать. Ун пек пулма пултараймасть вӑл. Ҫавӑнпа та виҫме укҫа нумай ӗҫлесе илнипе ҫеҫ виҫме май ҫук искусство. Валерий Николаевич, эсир хӑй вӑхӑтӗнче депутат та пулнӑ республикӑра. Тен, паян кун калӑпӑр пирӗн патшалӑх канашӗнче те культура ҫинче тимлекен ҫынсем, депутатсем ҫукпа пӗрех тейӗпӗр. Тен, унта та эпир хастар пулманни те темле майпа витӗм парать вӑл. Унта та эпир хамӑр калас тенине каламастпӑр. Ҫак власть шайӗнче сахал калатпӑр пуль тен. Ну, пирӗн депутатсем вӗсен ытларах час-часрах курас килет паллах. Театр залӗсенче вӗсене хӑйсене те искусствӑна ӑнланма пулӑшнӑ пулӗччӗ, ҫав хӳтӗлеме те пулӑшма та ӗнтӗ май пулӗччӗ. Тепӗр чухне вот сас-хура тухать ӗнтӗ халь чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси пирки калаҫатпӑр ӗнтӗ. Театр вӑл, пирӗн театр академи чӑваш театрӗ, хальлӗхе малти ӗретре тӑрать вӑл чӑваш чӗлхине, ун тасалӑхне упраса хӑварас енӗпе. Кунта эпӗ те хам тӳрех калап, шаккасах тӑрап. Артиста та тӗрӗс мар. Хӑвӑр яланти пек вырӑнти калаҫу пулмалла мар, литература чӗлхипе калаҫмалла. Ӑна упрамалла чӑваш чӗлхине. Пирӗнсӗр пуҫне кам упратӑр? Кирек мӗнле искусство та, ҫав шутра паллах театр та, литература та лайӑх аталанса пытӑр тесен ӑна айккинчен пӑхса шӗкӗлтекенсем, тишкерекенсем пулмаллах. Пулмалла. Паян чӑвашра калӑпӑр литература, уйрӑмах театр критикӗсем пур тесе калама пулать-и? Ҫӗнӗ премьерӑсене сӳтсе явнисем, хакланисем пур-и вӗсем? Е хӑвӑр хушӑра сӳтсе яватӑр та калаҫатӑр та малалла чуптаратпӑр? Пирӗн пултарулӑх канашӗ, ну, художественный совет текенни пур театрта. Нумай театрсенче ҫук вӑл, пӗтӗмӗшле те ҫук. Эпӗ пултарулӑх ертӳҫи пулсассӑн эп каларӑм, ҫак 20 ҫул каялла пултӑр, пулмалла. Художественный руководитель пӗр-пӗччен татса ан патӑр, ушкӑнпа сӳтсе явмалла тесе. Эпир сӳтсе яватпӑр. Хулара Фаина Романова пурччӗ. Кайран Кириллов пурччӗ пирӗн ӗнтӗ, театровед, критик, чӑвашла пӗлекенскер. Питӗ йывӑр ку енпе тахҫанах ҫук. Тахҫанах ҫук. Тишкерекен. Театр пурнӑҫӗнче, паллах, литература, драматургия питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Паян кун тӗлне чӑваш авторӗсен пьесисене суйласа илмелӗх пур-и? Мӗнле лару-тӑру ку енӗпе? Тата суйлан чухне эсир чӑн малтан мӗне шута хурса, мӗне пӑхса суйлатӑр? Ҫыракан ҫыннӑн чун ыратӑвӗ пур пулсан, ҫав тери темскер ӑна кӑсӑклантарса каласшӑн вӑл, чунӗпе тухать. Енчен ҫав пур пулсассӑн, пьеси пулса ҫитмен пулсассӑн та эп ӑна йышӑнма хатӗр. Кайран пӗрле туса ҫитерме пултаратӑр. Пӗрле туса ҫитерме пултаратпӑр ҫеҫ мар. Николай Терентьев драматургсӑр пуҫне эпӗ хам эп питӗ нумай лартнӑ чӑваш пьесисене, нумай ӗнтӗ, ытларах вӗсене лартнӑ. Паллах. Пӗр пьеса та ытти авторсемпе хӑйпе пӗрле ларса ӗҫлемесӗр, пултарнӑ таран эп пулӑшмасӑр вот тунӑ пьесӑсем ман сцена ҫине тухман. Тӑваттӑмӗш вариант нумай чухне, виҫҫӗмӗш нумай, ҫиччӗмӗш вариант тунисем те халь сцена ҫинче пур. Эп хатӗр, енчен те авторӗ чунӗпе ҫапла туртӑнать пулсассӑн ӗҫлеме, ҫавӑн пек ӗҫленӗ те. Хальхи авторсене те, вӗсен пьесисене сцена ҫине тухма ҫул уҫса паратӑр режиссер пек кӑна мар, ҫыравҫӑ пултарулӑхне те тимлесе кӗрсе хӑвӑр сӗнӳсене паратӑр, пулӑшатӑр. Тата унсӑр пуҫне халь пӑхатӑп та эсир юлашки ҫулсенче театрта художник пек те ӗҫлетӗр. Мӗн театрти штатри художника ӗҫсене ларса яман пуль те? Мӗнле лайӑх художниксем ӗҫлерӗҫ. Максимов, Гунько, эп вӗсемпе ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Муздрам театр чухнех пӗрле икӗ театр пӗрле чухне. Кайран Мазанов килчӗ, ҫав тери ҫӳллӗ шайри художник. Мазанов уйрӑлса кайрӗ те пурнӑҫран. Матросов Матросов ятарласа сценографине театр художникӗне вӗренмен пулин те, вырӑссем калаҫ трехмерное измерение. Театрта виҫ енӗнне те курса ларать. Пӗр енче ҫеҫ уҫӑ, чаршав енче. Ӑна туять вӑл макет, музейсенче ӗлӗк макет тунӑ пирки. Хайхи Матросов та халь канӑва карӗ. Художниксем ҫитмен пирки эп те хай явӑҫса карӑм ҫав ӗҫе. Эп ҫеҫ мар ӗнтӗ халь ак вот пирӗн парикмахер ӗҫӗнче ӗҫлекен художница, парикмахер пулса ӗҫлет вӑл, художественное училище пӗтернӗ. Ӑна та явӑҫтаратӑп. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ спектакль хатӗрлерӗ. Унтан халь тата ҫамрӑк каччӑ каллех художественное училище вӗреннӗ пирӗн ҫамрӑк каччӑ халь пӗр спектакль юмах лартрӗ. Ну, ҫав вӑхӑтра Яковлев та ӗнтӗ. Паллах, театр пурнӑҫӗнче гастрольсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ, пӗлетпӗр. Уйрӑмах пирӗн республика тулашӗнче чӑвашсем йышлӑ пурӑнаҫ, унта та кайса ҫӳремелле. Эсир те ҫӳремесен вара унта пирӗн чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем кӑна унта пурӑнакан йӑхташсен чунне, ӑсне-пуҫне кӗрсе вырнаҫма пултараҫҫӗ. Вӑл та кирлӗ-ха ӗнтӗ паллах, анчах та театрӑн пӗлтерӗшӗ, унӑн шухӑшӗ, тӗллевӗ анлӑрах-ҫке. Ҫавӑнпа та гастрольсене тухса ҫӳремешкӗн халӗ майсем мӗнлерех сирӗн? Тавах Турра, сайра театрсенчен вӑл пӗри ӗнтӗ, Чӑваш театрӗ, Академи драма театрӗ пысӑк хуласене гастроле тухса ҫӳрет. Наци театрӗсем хушшинче тутар театрӗ ҫӳрекелет. Вӗсен халӑхӗ те йышлӑ Раҫҫейре, ытти ҫӗрте, ытти хуласенче те. Ӗлӗк вӗсем Алма-Ата таран, Ташкент таранах ҫӳретчӗҫ-ха Союз чухне ӗнтӗ. Пушкӑртсен театрӗ сайрарах, ну чӑваш театрӗ пилӗк ҫулта пӗрре. Кӑҫал та, кӑҫал ма пӗлтӗр пулать ӗнтӗ, пирӗн республика пуҫлӑхӗ пулӑшнипе ятарласа 100 ҫул театр 100 ҫул ҫитнине шута илсе Мускавра гастрольте пултӑмӑр, кайран Питӗрте пултӑмӑр. Гастрольсем пирки каласан мухтанмаллӑх пур. Эстрада ҫӑлтӑрӗсем ҫуралман та-ха ун чухне. Пулман та эстрада мӗн иккенне те пӗлмен. Чӑваш театрӗ Мускавра пулнӑ МХАТ сцени ҫинче 1200-лӗ залра ик эрне. Эп ӑна паян хам та ӗненмест. Ниушлӗ ик эрне леш Тверской бульвар теҫҫӗ кивӗ ҫуртӗнче. Куракансем унта чӑвашсем кӑна килмен-ха ӗнтӗ ҫапла вӗт? Ыттисем те пынӑ, ну, наушникпе ӗнтӗ куҫарса пынӑ. Вара Санкт-Петербургра премьера Ҫатанкарта ҫинчи хурахӑмла ҫырли вылярӑмӑр. Тепӗр спектаклӗ Валентин Распутин «Прощание с матерой», «Сывпуллашу» премьерине ҫав сценӑра вылянӑ. Каллех паян ӗненес те килмест, зал тулли, лӑк тулли. Санкт-Петербургра тата иккӗ пулнӑ ун хыҫҫӑн, кӑҫалхине шутламасӑр, пурӗ тӑваттӑ пулнӑ. Самара, малтан Куйбышев, Чӗмпӗр, Ульяновск. Вӑл вӑхӑтри уяв, чӑн-чӑн уяв пулнӑ. Спектакль пӗтнӗ хыҫҫӑн урама тухнӑ ҫынсем килӗсене саланмаҫҫӗ. Ак Чӗмпӗре аса илеп-ха. Ыталаса ҫанӑран туртса сӗтӗреҫҫӗ килӗсене хӑнана. Хӑнана кайсан ӗнтӗ хӑналанмалла, ыран каллех спектакль вылямалла. Куйбышевра автобус ҫине ларма тӑнӑскерсен урапа пусса алӑкне хуптармаҫҫӗ, ямастпӑр. Ташӑ урамра ташласа парӑр, пӗрле ташлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӑхӑтсем пулнӑ. Театр ӗҫне хаклакан тепӗр виҫе теме пулать пуль ахӑртнех. Вӑл ӗнтӗ тӗрлӗ конкурссене хутшӑнни, хутшӑнни кӑна мар, унта ҫӗнтерни те. Пӗлетпӗр, эсир иртнӗ ҫулсенче Раҫҫей шайӗнчи, тӗнче шайӗнчи конкурссенче те хутшӑннӑ. Лайӑх ырӑ ят та илнӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, парнесем те илме чыслӑ пулнӑ. Вӗсемпе хутшӑнатӑр эсир ытти театрсемпе. Тӗнче шайӗнчи театрта халӗ мӗн ытларах лартаҫҫӗ, мӗне хапӑллаҫҫӗ, мӗне хаклаҫҫӗ? Мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ театрсем? Ытларах талпӑннӑ пуль ҫак ҫулсенче театрсем тулаш енӗпе тӗлӗнтерессипе. Тӗрлӗ Анди вӑл Островскисем пулсассӑн унта джинсипе ҫеҫ ҫӳремелле е ҫар ҫынни пулсассӑн та Раҫҫей генералӗ, Совет Союзӗн генералӗ пулмалла унта, калӑпӑр. Е тата ҫавӑн пек паянхи кунпа ҫыхӑнтатса, е Евгений Онегин оперӑна пӗр, эп хушаматне каламас, режиссерне пӗлеп, Мускавра лартнӑ. Евгений Ларина лайӑх музыка, Чайковский ҫырнӑ-ҫке-ха. Арине Татьяна килӗнчен те ҫӑмарта шаритлет кухнинче. Ҫавӑн патне, ну ӗнтӗ... Газ плити ҫинче пуль-ха ӗнтӗ. Газ плити ҫинче ӗнтӗ. Эп сивлесе те каламас. Паянхи кунпа ҫыхӑнтармалла. Паянхи кунпа ҫыхӑнтармасан классика виле. Эпир хамӑр та ҫавӑн пек ҫыхӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Эпӗ халяк Чехова лартма хатӗрленеп, «Чайка». Ну, ячӗ урӑхларах пулать. Чарлан тесессӗн эс пӗлен-ха мӗн иккенне. Ыйт-ха чӑваш ҫыннисем, мӗн вӑл чарлан? Чайка. Ну, чарлана лайӑхпа аса илмеҫҫӗ. Ыйтсан, ун темле хӑйне евӗрлӗ сӗмӗ урӑхларах пирӗн халӑхра. Чехов пӗр литература патне, литературовед патне хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ. Написал пьесу тет, пять пудов любви тет, ҫапла-ҫапла, действий нет тет. Эп вара шутларӑм, шутларӑм, чим Чехов ҫакӑн пек каланӑ вӗт-ха. Пилӗк пӑт юрату тесе ҫавӑн пек ят памалла мар-и тесе шутлап-ха. Ман шутпа, театр каялла таврӑнать. Ну, спираль теҫ вӗт-ха, урӑх, урӑх вырӑнпа паянхи технологисене усӑ курса ҫавӑн патнех пырать вӑл. Ҫын чунне кӑлармасан, ҫын ӑс-хакӑлне сцена ҫинче кӑтартаймасассӑн вӑл ҫывӑх мар. Мӗнле хатӗр-хӗтӗрсем, ҫӗнӗ йышшисем театра пырса ҫитсен те пурпӗрех ӗнтӗ, паллах, тӗп вырӑнта вӑл артист пулса юлать. Артист вӑл... Артист ҫын. Артист ҫын. Вӑл пурпӗрех вӑл сцена ҫинче вылять вӑл. Вӑл кӗлеткипе те вылять, сӑн-пичӗпе те вылять вӑл. Тата унсӑр пуҫне артиста нумай чухне сасранах уйӑрса илеҫҫӗ куракансем. Валерий Николаевичӑн сасси унта яланах ҫавӑн пек пулни, ҫавӑн пек ҫирӗп, туххӑмрах сӑмахпа каласа вырӑна лартма пултарать вӑл кирек кама та ҫавӑн пек туйӑнать сирӗн ҫирӗп сасса итлесе те вӑл вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫакнашкал хӑюланса пыни. Так, эс мана тӗлӗнтертӗн-ха. Хӑюсӑр пулнӑ ҫав тери. Вӑтанчӑклӑ пулнӑ ҫав тери. Улах туйсене илсе кайнӑ мана, ташлаттарнӑ та-ха пӗчӗккӗрех чухне. Вот кӑштах ӳссе ҫитӗнсен ҫак каччӑ патнелле туртӑнма пуҫласассӑн сӗтӗрсен те тухман ташлама, вӑйӑсенче те улахсене курма кайнӑ, улахсӑррисене те курма кайнӑ ӗнтӗ. Каччӑ пулса ҫӳремен ялта. Вӑтанчӑклӑ пулнӑ, хӗрсем ҫине куҫ ҫӗклесе те пӑхайман-ха. Вара илнӗ мана ҫавӑнта Максимов Кошкинский мана илнӗ пуль теп. Кивӗ театрта, халь унта вӑл шыв айне пулнӑ ӗнтӗ, вӑл ҫук вӑл. Экзамен тытатпӑр та эп Мефодий Денисов пайӗ ентешсем вӗт-ха, вӑл та Шӑмӑршӑран. Питӗ вӑл вӑхӑтра тальянка юрӑ янратчӗ, вӑл юрлатчӗ ӗнтӗ. Эп ӑна вӗреннӗ ӗнтӗ радиора итсе. Ҫав юрра юрласа патӑм тальянкине экзаменре. Ҫапла пӗр старик очкипе «А, кил-ха, кил-ха, кунтара, кил-ха, кил-ха» терӗ, чӗнсе илчӗ. Ҫулне пытӑм. Эс мӗн ятлӑ-ха? Эп калап, Валерий. Тет, хай миҫере? 16-ра. Тет. Тата темскер каланӑ пуль. Маттур-маттур терӗ тенӗ-ши ӗнтӗ, урӑх мӗн каланине астумасть. Вӑл пулнӑ. Кам вӑл? Максимов Кошкинский вӑл, чӑваш театрне пуҫарса яраканӗ. Вот ҫавӑн пек ача кайнӑ эпӗ. Ҫавӑнпа кайран ӑҫтан ҫирӗпленнӗ-ши ун Яковлевӑн сасси? Ҫак режиссерӗ ҫеҫ ҫирӗплетни хушнӑ пуль. Валерий Николаевич, ӗҫ пирки те ӗҫ пирки калаҫатпӑр. Сирӗн ман шутпа ӗҫ те вӑл ҫемье те кил-йыш та пӗр япала пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен сирӗн мӑшӑр Нина Михайловна Яковлева ӗмӗр тӑршшӗпех темелле ӗнтӗ пӗр театрта эсир унпа ӗҫлетӗр, ҫума-ҫумӑн, юнашар. Паллах, ку лайӑх та пуль, анчах та, тен, хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем те пур пуль. Мӗн каланӑ пултӑрччӗ кун пирки? Илемлӗх ертӳҫин е тӗп режиссерӑн арӑмӗ вӑл яланах анекдотла фигура, сӑн. Интересно. Пӗрех-мӗн. Лайӑх вылясассӑн упӑшки ҫавӑн пек ӑна тӗксе пырать. Япӑх вылясан каллех упӑшки ӑна хут памасть. Ман ку енӗпе эп тап-таса лис пекех. Ну, эп кӑштах мухтанма та пултарап. Ну, аса илес килет, чӑвашӑн ҫавӑн пек калаҫҫӗ-ха, эс мана тӳрлет. Лашипе мухтанакан ҫур ухмах, арӑмӗпе мухтанакан тӑр ухмах тесе ҫавӑн пек калатчӗҫ-ха ӑна. Ҫапларах сӑмах пур каларӑш. Ҫапах та ман кӑштах мухтанас та килет. Вӑл Яковлевран талантлӑрах та пуль-ха, Валерий Николаевичран хӑйӗн пултарулӑх енӗпе турпанипе артист. Ну, режиссер ӗҫӗнче, паллах, вӗрентме тивет. Тепӗр чухне итлеттерме те тивет. Мӑкӑртатсассӑн та, ну, хӑй вӑл ун камертонӗ пур хӑйӗн ӑшӗнче. Вӑл хӑш еннелле, илемлӗх еннелле, еткерлӗх еннелле мӗнле каймаллине хӑйӗн чунӗнчен каламасӑрах тухать вӑл. Вот ҫавӑн пек артистка вӑл. Ахальтен мар ун амплуа ҫук. Вӑл ачапча сӑнарсене те вылянӑ. Халь те ҫамрӑкрах чухне те камитре те выляма пултарать. Трагедире те выляма пултарать. Куҫҫуль кӑларттарма та пултарать куракана. Ӑна та кӑна та амплуа ҫук. Вот сайра пулать ун пекки. Ҫавӑнпа ку енӗпе мана нихҫан та куҫран тӗкмен. Ну, тӗкекенсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, парах ӗнтӗ. Куҫ хыҫӗнче. Калӑпӑр, мӗншӗн тӗп рольсене хӑйӗн мӑшӑрне парать тесе калама пултараҫҫӗ ахӑртнех. Ҫамрӑкрах чухне халь ӳкӗнеп. Эп сахалтарах тӗп рольсен панӑ. Арҫын мӗнле шутлать вӑл? Кирек мӗнле арҫын та, уйрӑмах чӑваш арҫынӗ. Эп хуҫа, килте те арҫын эп хуҫа тет. Шутланӑ кайран пурнӑҫ кӑтартать, ӗлӗкех пулнӑ ама чӑвашӑн хуҫа. Хӗрарӑм яланах хуҫа. Ама кайӑк ҫулӗпе кайнӑ тесе ахальтен каламан. Ахальтен тухман вӑл. Ҫавӑнпа кил-йыша ҫавӑрас та, тытса пырас енӗпе те, кил-ҫурта тытса пырас енӗпе те, паллах ӗнтӗ, кунта Нина Михайловна пулнӑ ӗнтӗ. Ну, мӑкӑртатма вӑл халь те мӑкӑртатать вӑл. Унсӑр мӗнле вӑл? Вӑл харкашни мар, тепӗр чухне мӑкӑртаткаласа иле. Пӗрне мӗнле-ха унсӑрӑн? Артистсем енче кӗҫӗннисем вара, ачасем, сирӗн ҫулпа каяс темен? Аслӑ ывӑл музыка шкулне те ҫӳрерӗ, сӗрме купӑсне те калаттарма хӑтланса пӑхрӑмӑр. Ҫунтарса ярап текеленисем те пулнӑ сӗрме купӑсне. Так-и питӗ ярас килетчӗ искусство енӗпе ӗнтӗ, ҫак еткерлӗх илемлӗх енӗпе ӗнтӗ мӗне те пулин тесе. Ҫук. Кӗҫӗнни те асли халь ӗнтӗ Шупашкартах пурӑнать, хальхи ӗҫпе пурӑнать ӗнтӗ, ҫак компьютер тем те пӗр Нина Яковлева эпир ӑна ӑнланман ӗҫсем вӗсем. Кӗҫӗнни Мускавра пурӑнать. Валерий Николаевич, чӑваш ҫынни, чӑваш арҫынни уйрӑмах пуль, яланах вӑл хӑйӗн ҫуралса ӳснӗ ялӗпе, ҫӗршывӗпе ҫыхӑнӑва тытсах тӑрать. Эсир тӑван Шӑмӑршӑ тӑрӑхне часса ҫӳреме Байдубатри? Ман спектакльсенче Виҫпӳрт ялӗ питӗ нумай сцена ҫине тухнӑ. Йӑла-йӗрки, юррисем эп ҫуралнӑ ҫавӑнта ҫав чӑваш илемлӗхне, аваллӑхне эп аннесенчен, хам тӑвансенчен, ратне ҫыннисенчен вӗреннӗ. Вот ачалӑх вӑл тухать вӑл художникӗн. Манӑн та ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Ачалӑх пӗтӗмпе ман спектакльте хам сисмесӗрех тун. Ялта спектакль 15 ҫул вылятпӑр ялта ятлӑ Федор Павловӑн. Унта каллех мӗн Виҫпӳрт кӗрсе кайнӑ таҫтан аяккинчен, тӑвайккинчен тенӗ пек ӗнтӗ хам сисмесӗрех. Чун туртать яла. Анне пур чухне кайнӑ, йывӑр пулсассӑн та автобуссемпе ҫӳреме кансӗр лӑк тулли 160 ҫухрӑм мӗн тӑрса каян. Килнӗ чухне те анне ӗнтӗ мӗн те пулин парса ярать унта, ирӗксӗрлесе те пулин. Анне ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн кӑштах сивӗннӗ пек туйӑнчӗ. Чун ӗнтӗ асатте малтанах ҫӗре кӗнӗ-ха ӗнтӗ. Асаттепе ӳснӗ ман атте 1941 ҫулта августра Сӑпас сӑрипе кайнӑ та октябрьтех Гудериан танк армии таптаса ҫавӑрса илнӗ ҫӗрте ҫавӑнта пӑчланнӑ. Тӑван ял, тӑван ҫӗр, тӑван кил вӑл ҫав вӑй парса тӑраканни. Ҫавна ҫухатсан эпир хамӑра хамӑр ҫухататпӑр, ҫухатас марччӗ тесе пурнап. Ҫавна вӗрентесшӗн хамӑн ачасене те, хамӑн мӑнуксене те. Кӑштах вӗрентме тӑрӑшрӑм пуль те, пултартӑм пуль те. Валерий Николаевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе тӗл пулу вӗҫӗнче эпир кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӗркене пӑсас темерӗм. СССР халӑх артисчӗ ята пурте пирӗн ҫӗршывра 1006 ҫынна анчах панӑ. 1991 ҫулта, пӗлетпӗр ӗнтӗ, СССР арканса кайсан ку ята та пама пӑрахнӑ. Анчах та чи юлашкинчен ҫак ята илме тивӗҫнӗ ҫынсем Валерий Николаевич Яковлевпа Алла Борисовна Пугачева пулнӑ теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и ҫакӑ? Ну, тӗп-тӗрӗс ку. Мана яланах калатчӗҫ, юлашки СССР халӑх артисчӗ яланах калатӑм, юлашки мар, чи юлашкинчен иккӗмӗш ман хыҫҫӑнран алфавитпа Олег Янковский. Эпир виҫсӗмӗр пӗр указра пулнӑ. Артист режиссер ҫитӗнӗвӗсене чаплӑ ятсемпе, хисеп хучӗсемпе, орден-медальсемпе тата, паллах, халӑх юратӑвӗпе хаклама, виҫме пулать. Сирӗн ҫаксем, паллах, пурте пур. Тен, мӗн те пулин сиктерсе хӑвартӑм пуль. Тавах Турра, ман ӳпкелемелли ҫук пур. Чи юлашки пысӑкки вӑл ӗнтӗ ҫак ылтӑн маска пуль. Наци театрӗсенчен вӑл питӗ сайра. Кунта тата ман мӗскер мӑнаҫлантарать. Ҫак золотой маскӑна манпа пӗрле, эпир пӗрле, манпа пӗрле мар, эпӗ вӗсемпе пӗрле темелле тӗрӗс мар. Майя Плесецкая, Армен Джигарханян, эп вӗсемпе пӗрле илнӗ. Эсир лартнӑ спектакльсенчен мана хама чи килӗшекенни вӑл 90-мӗш ҫулсенче сцена ҫине тухнӑ Ҫатан карта ҫинче хура хӑмла ҫырли. Эп ӑна студент чухне, ну, сахалтан та пӗр 10 хутчен кайса курнах. Паян кун та вӑл маншӑн чи килӗшекенни пулса тӑрать сцена ҫинче пулмасан та. Сирӗн хӑвӑрӑн вара хӑвӑра чи ҫывӑххи? Маншӑн питӗ йывӑр вӗсене уйӑрма. Ну, калӑпӑр, хӗвелсӗр на дне Горькийне лартнӑ. Мӗншӗн мана вӑл хама ҫав тери Мускава илсе кайнӑ, гастроле МХАТра вылянӑ. МХАТра тӗнчипе паллӑ Станиславскипе Немирович Данченко лартнӑ «На дне» спектакль. Хамӑн вӗрентекен артист вылянӑ унта актер сӑнарне. Грибовсем, Тархановсем вылянӑ. Кайран спектакле кӑларсан, эп ҫак спектакле кӑларсан, пӗр критик ҫырса кӑларчӗ питӗ лайӑх статьяра. Хакланӑ чухне Станиславский спектакльпе Товстоногов Эфрос спектакльсемпе ҫыхӑнтарса тишкерни мана ҫав тери чуна йӑпатрӗ. Пачах та тивӗҫлӗ мар пулсассӑн ҫук пуль тесе. Халӑх ҫӗмӗрсе кайса, алӑка ҫӗмӗрсе кайса пӑхакан спектакль мар. Ҫапах та вот мана чунра йӗр хӑварнӑ питӗ пысӑк йӗр. Эсир хӑвӑр сцена ҫине артист пек хӑҫан тухнӑ юлашки хут? Астумастӑп. Ну, Кайгайӑна Ивана спектакле 27 ҫул вылярӑмӑр-ха пӗр чарӑнмасӑр. Алла ҫитрӗм те Валентина Трифоновна калап вӑл Марука хӗрача сӑнарне ыйтӑ-ха теп, атя-ха аяккарах кураканран чакар-ха теп. Намӑс кунта мала тухма авланакан каччӑ Иван. Халӑх лӑк тулли, лӑк тулли пулин те репертуартан кӑларттартӑм спектакле. Константин Иванов ячӗллӗ Академи драма театрне халӑхра юпаллӑ театр теҫҫӗ. Эсир вара пӗр сӑмахпа мӗнле ятпа каланӑ пултӑрччӗ хӑвӑр театр ҫинчен? Каллех пӗр сӑмахпа хурав параймас. Хрущев пуҫ пулса тӑнӑ вӑхӑтра Политбюро, Президиум ЦК КПСС архитектурное излишество ятлӑ указ тухнӑ. Пӗтӗм Совет Союзӗпе культура объекчӗсене тунӑ чухне ҫавсене укҫасене перекетлемелле. Ну, мӗнпе перекетлен яла патшалӑх? Культурӑра перекет шыранӑ. Халь те ҫавӑн пекех. Пысӑк миллиардерсен укҫисем вӗсем ҫапла пек юлаҫ. Культура мӗнте пулин чӗпӗтмелле. Чӗпӗтмелле. Вара Мускава чӗнсе илнӗ Ишлюков пирӗн Семен Матвеевич ун чухне пӗрремӗш секретарь обкомӑн, Маркелов министр вӗсене те чӗнсе илнӗ. Укҫине касать. Халь те пирӗн пӗр этаж ҫитмест унта. Маркеловсем, ай-ай, кӑсем чӑваш-чӑваш та сӑпайлӑ чӑвашсем ӑнкарса илнӗ. Тытаҫ те шӑнкӑравлаҫ Шупашкара. А кунта театр уже хӑпартаҫҫӗ, хальхи театра. Ыран архитектурный комиссия пырать. Спасайте колонны теҫ. Ҫӗрле театр леш ҫакӑн пек ҫутатмаллисем пур, лягушки те ҫавсемпе ҫутатса ик метр ҫурӑ колоннӑсене, ҫак юпасене ҫӗклеҫҫӗ. Положени пулнӑ. Енчен те ик метр ҫурӑ тунӑ пулсан не подлежит архитектурному упрощению. Ҫавӑнпа та ҫак колоннӑсене, юпасене ҫӑлса хӑварнӑ Исляковпа шыраса тупнӑ меслетпе. Маркел ку анекдотпа танах. Пархатарлӑ юпасем, юпаллӑ театр лайӑх колоннами. Сирӗншӗн те вӑл юпаллӑ театр. Пирӗншӗн те юпаллӑ театр. Ахаль мар халь те чи хаклӑ хӑнасем пирӗн пата килсе фойере пысӑк люстра айӗнче тӗл пулу. Президент Путин та хӑйӗн тӗл пулӑвне ҫавӑнтах ирттерчӗ. Енчен те кураканшӑн театр вӑл гардеробран пуҫланать пулсан, театрӑн илемлӗх ертӳлӗхӗшӗн вара мӗнрен пуҫланать? Ҫавӑнтанах пуҫланать пуль-ха ӗнтӗ. Вӑл ахаль шутласа кӑларнӑ япала мар. Театра килнине ҫавӑнтах туймалла. Мӗнле спектакле килни ҫавӑнтах туймалла куракан. Атмосфера теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла ҫапла те. Ҫавӑнтах туймалла та ҫав хӗмпе, ҫав сывлӑшпа зала кӗмелле. Чаршавӗ те ҫав сывлӑшах парса тӑмалла. Ҫамрӑк чухне эсир платник ӗҫне маҫтӑр пулнӑ теҫҫӗ. Хӑҫан юлашки хут алла пуртӑ тытнӑ? Мана асатте вӗрентнӗ платник ӗҫне пӗрле мунча тунӑ ҫӗрте явӑҫтарнӑ. Хамӑн сад пахчинче ӗнтӗ, дача пахчинче мунча тунӑ хам алӑпа. Хам алӑпа. Юлашки ӗнтӗ пуртта кайсассӑн яланах пӗр-пӗр шалча лартнӑ чухне те пуртӑпа чутласа лартап ӗнтӗ. Кашни каймассерех пуртта тытап. Ну, ҫакӑн пек пысӑк ҫурт мунча темскер тахҫанах туман ӗнтӗ. Пӗр юбилейре сире лаша парнеленчӗ пек астӑватӑп. Кайран тенке тухрӗ. Ӑҫта хурас ку лашана? Ну, дачӑна илсе каяймастӑн вӗт. Вара парнелерӗм, патӑм, ну каларӑм. Ниепле те терӗм кӑна какая ан ярӑр. Вара усран-усранӑ та ман вара ӑна сутса янӑ шел пулин те. Ну, ҫав пек пулнӑ, лаша пулнӑ. СССР халӑх артисчӗ тата мӗнле киленӗҫпе пурӑнать? Эп ӗнтӗ ачаранах кӗнеке вулама юратнӑ. Халь нумай пулмасть хамӑн дневник текеннине тупрӑм та эп саккӑрмӗш класра чухне библиотека тума пуҫланӑ килте. Ман библиотека ҫав тери пысӑк килте. Халь те шутлап, Кайран Нина Михайловнӑпа калаҫатпӑр. Ӑҫта кайса кӗрӗҫ-ха ҫак кӗнекенесем, кӗнекесем, искусство мӗн чухлӗ, альбомсем мӗн чухлӗ, литература хӑй вӑхӑтӗнче капла пухнӑ та ӗнтӗ. Ну, халь те юратап. Пӗр-ик-виҫ страница вуламасӑр пурӑнма пултараймасть. Эпӗ те, Нина Михайловна та. Халь те хаҫатсем ҫырӑнса илетпӗр. Телевизорпа ҫеҫ ҫырлахмастпӑр. Хаҫатсем ҫырӑнса мар ӗнтӗ халь киосксенче илетпӗр. Ҫырӑнма та май ҫук халь. Валерий Николаевич, чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Библире мӗн ҫырса кӑтартнисем, вӗрентсе ҫырнисем, Евангелире ҫырнисем чӑвашӑн ӗмӗрех тытса пынӑ. Ан вӑрла, ан ултала, ну, ҫавсем пурте вӗсем пулнӑ ӗмӗрех. Ҫавӑнпа пурӑннӑ чӑваш. Ҫав йӑла-йӗркесене манас марччӗ. Хулана куҫсассӑн та хула пӗрех пӑсать ҫынна. Упраса хӑварасчӗ хавӑн чӑваш чунне, чӑваш юнне. Вара пӗтмӗ пуль. Пирӗн ӗмӗре ҫитет чӑваш кунӗ тесе ҫеҫ пурӑнсассӑн эпир ҫухалатпӑр ҫак ҫӗр ҫинчен. Ӗмӗтсене, шанчӑксене ҫухатас марччӗ, ан ҫухатчӑрччӗ чӑваш ҫынни. Тавтапуҫ Валерий Николаевич, пирӗн паянхи тӗлпулушӑн та эсир йӗркелесе тытса пыракан чӑн-чӑн чӑваш театрӗшӗн те. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.